Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv Facebook, tam sim no kuv nyob live na. Nej leej twg nyob hauv Facebook no ces nkag los pom kuv ib pliag, los yog kuv pom nej ib pliag thiab os. Cas tsis pom nej leej twg nyob hauv no li, tsis tau muaj twg nkag los as. Muaj ib tug lauj. Ob peb tug lawm, ua tsaug ntau. Nyob rau sab ntuj tim ub ces lub sij hawm no li li nej sawv daws twb pw zom zaws twb pw tag ib txhia lawm. Ho sab teb chaws Amelikas no ces tab tom yog lub caij sawv ntxov. Qhia rau sawv daws paub hais tias lub sij hawm tam sim no kuv nyob rau California, nyob rau Fresno. Kuv tuaj kho mob, kuj muaj ib co niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj coob coob nyob rau California no lawv kuj nij kev pab thiab, ces kuv thiaj li tau tuaj nyob rau ib qhov chaw, ces tej niam tej txiv sawv daws mam li tuaj rau kuv pab kho lawv tej mob thiab. Ces qhia rau sawv daws tias tam sim no kuv nyob rau hauv lub lab ntxhua khaub ncaws na. Yus yog tus kho mob ces yuav tau siv puam siv ntaub puav rooj ntau ntau yom. Ces koj siv tag lawm no ces yuav tau coj tuaj ntxhua kom huv huv kom tsis tsw qab, rov qab coj mus siv thiaj li xab aj tau sawv daws thiab. Lub teb chaws no nws tsis yog yus lub ces tuaj deb deb li no ces tsis pom qab yuav nrhiav chaw ntxhua khaub ncaws li. Kuj nrhiav ib lub sij hawm tuaj ntxhua khaub ncaws no kuj yog deb tsawv thiab os. Nyob rau Fresno na, kom sawv daws paub ntawd. Kuv li khaub ncaws ntxhua tas lauj. Lub sij hawm no nyob Fresno na. Cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus, nej leej twg nyob hauv Fresno no ces kuv tuaj nrog kuv tham na. Lub weekend yuav tuaj tom ntej no ces kuv nce mus rau Sacramento los kuj muaj ib co niam cov txiv coob coob nyob rau pem lawv sawv daws kuj muaj muaj mob thiab lawv kuj xav tau kev pab thiab. Ces kuv yuav mus rau Sacramento lawm na. Ces leej twg muaj lus nug xav tau kev pab dab tsi no ces kuj xov tooj rau kuv os. Nco ntsoov tias kuv tus xov tooj yog 651 399 3155, 651 399 3155. Ib pliag kuv mam li muab sau rau saum toj saum qhov uas kuv yuav post rau na. Kuv kuj tham txog teb rov qab teb cov lus los yog ib tsoom phooj ywg los yog cov uas niam tsev txiv tsev yom, los yog tsoom phooj ywg nej sawv daws nyob rau sab ntuj qub qab xws li nyob Nyab Laj teb thiab Nplog teb na. Nej sawv daws kuj post tej tus kev muaj mob muaj nkeeg los yog hais tias nyias tus neeg yom. Ces kuv qhia rau nej hais tias tiag tiag peb ib leeg nyob ib sab ntuj lawm, ces nej ho nyob deb kuv los ho nyob deb thiab. Ces txoj kev hlub txoj kev xav pab nej tus neeg uas muaj mob xws li tej yam uas nej muab xa tuaj rau kuv saib seb kuv puas yuav pab tau los yog kho tau yom. Ces kuv hais rau nej sawv daws hais tias tej tus yog kuv pom yog kho tau los kuj yuav kho tau thiab, tej tus yog kuv pom tej zaum kho tsis tau kuj yuav kho tsis tau thiab. Ces kuj yog los ntawm tus neeg uas yus yuav tau pom es yus thiaj paub thiaj txiv siab hais tias yus yuav kho li cas yom. Ib qho tuaj peb ib leeg nyob rau ib sab ntuj txawm kuv kho tau los ntshe kuv twb pab tsis tau nej, qhov no qhov nyuaj tshaj plaws. Yog hais tias hnub twg yog tias kuv ho tau los travel los ncig ua si teb chaws, yog kuv ho rov qab los txog rau sab Nplog teb los yog tias sab Nyab Laj teb na, yog hais tias peb sawv daws sib nug xov nug moo nyob rau hauv Facebook, yog nej sawv daws yeej tiv tam kuv los yog yeej raws soj kuv qab thiab, kom nej ho paub hais tias kuv nyob rau qhov twg. Es nyob nyob peb sib tiv tauj tau kuv ho los txog ntawm nej es ho los pom nej tus neeg mob ntawd los kuv mam li pab nej thiab. Vim qhov kuv pab tau, kuj tsis tau hais tias yuav pab yuav sawv daws ib qho nyiaj qho txiaj. Kuv los ncig teb chaws ua si, yog nej thov txog nej vam txog ces kuv thiaj li yuav pab nej xwb. Ho yog yuav kom kuv los es kuv los mus no thab sawv daws hais tias kuv los kho mob pom los yog los ua lag ua luam pom es kho mob yuav nyiaj pom los yog hais tias cia los hais rau sawv daws hais tias yuav los kho mob ub li no, kuv qhia rau sawv daws hais tias kuv tsis los li ntawd na. Tiam sis qhov kuv lo lus faj seeb tseg hais tias Nyob nyob yog hais tias kuv ho tau los txog teb chaws Nplog los yog Thaib teb los yog tias Nyab Laj teb, yog tias kuv ho los ncaj sawv daws es sawv daws pom sawv daws tos txog no los no yam tus uas kuv pab tau los kuj yog pab nej dawb paug li kuv qhov kev txawj los yog qhov kev paub xwb. Yam tsis paub lawm ces tej zaum kuv yuav pab tsis tau nej lawm thiab, tej zaum qhov kev siab ntawm nej sawv daws kuj yuav tsis tu siab. Qhia rau nej sawv daws paub li ntawd es ntsib nej no xwb nawb.